Уастырджийы бонты цытӕн, афтӕ ма хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн уагъд цӕуынц спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй ерыстӕ, Президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд. Ерыстӕ уадзы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Абон уал турниртӕ райдыдтой волейбол, баскетбол, футбол ӕмӕ боксӕй. Баскетболон хъӕзтытӕ уагъд цӕуынц ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы спортивон залы. Хайад сӕ исынц авд командӕ, уыдон дихгонд сты дыууӕ къордыл. Ерыстӕ сауӕнч баскетболӕй, футболӕй, волейболӕй, воркаутӕй дӕр сауӕнч. Ма абон командӕтӕ равдыстой сӕхи тынг дзӕбӕх. Тынг хорз сӕттӕ тынг хорз хъӕзтытӕ равдыстой. Мӕ мамӕ гӕсгӕ куы ӕртымбыл кӕнӕм зӕгъ командӕ, уӕд республикӕтӕ сӕхи дзӕбӕх равдисдзысты. Карз спортивон тохтӕ цӕуынц волейболӕй ерысты дӕр. Уыдон та уагъд цӕуынц паддзахадон университеты спортивон залы. Сӕйраг призыл тох кӕнынц фараст командӕ. Абоны бонӕй иуылдӕр фӕзӕхстат ирон адӕм Уастырджы къуыритӕ алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕгад, алы хӕдзарӕн дӕр ӕххуысгӕнӕгад. Нӕ фыдбылызат ирон адӕммӕ алкӕуыл дӕр хорздзинӕдтӕ сад. Абоны бон дӕр мӕ фӕнды зӕгъын ерыстӕ уагъд нӕ комитеты фӕрӕзтӕй. Бузныг сын зӕгъӕм уал цасарӕн бон бирӕ сывӕллӕттӕ уыцы хъуыддӕгтӕм куыд сын уазой ерыстӕ размӕ сӕуджысты. Ацыныдженис ӕнтыстджинад цӕмӕй размӕ сӕуы. Сӕттӕсты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исчи волейболисттӕ дӕр, кӕд уын заниматься кӕныс профессионально. Хъӕзтытӕ сты хорз, сывӕллӕттӕн интереси, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ зал рымбырд сты иуылдӕр азартджы. Футболон скъола Фыранкы хъазӕн фӕзуаты та архайдтой футболисттӕ. Боны дӕргъы ам цыдысты хъӕзтытӕм. Бӕрӕгбоны цытӕн ма ерыстӕ уагъд ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйӕн спорты ног хуызӕй стрит-воркаутӕй. Хуриты Батрадз, Медойты Ринат, къуырийы цаутыл афӕлгӕст.